Hnub no kuv yuav rov qab coj peb los kawm txog hais tias tus Vajtswv uas tsim ntuj tsim teb no, nws puas yog ib tug uas qhia nws tus kheej rau peb tib neeg ntiaj teb paub thiab, lossis tus tsim ntuj tsim teb no nws tsuas tsim tau lub ntuj thiab lub ntiaj teb thiab tib neeg rau ntawd xwb, es nws khiav mus nws lawm. Es yog li peb tib neeg tsis paub hais tias xyov nws zoo li cas, nws hu li cas, nws muaj hwj chim li cas. Lossis tus Vajtswv no yeej yog tus Vajtswv uas tsim tau tag, tab sis nws tsis khiav mus, nws yeej tseem nrog peb nyob, nws yeej tseem qhia nws tus kheej pub rau peb thiab. Thaum peb los mus tshawb Vajtswv txoj lus mas peb pom li no hais tias, tus Vajtswv no nws tsis yog tsim tau lub ntuj lub ntiaj teb no es nws khiav lawm, tab sis tus Vajtswv no nws tseem nrog peb nyob, nws tseem qhia nws tus kheej rau tib neeg ntiaj teb. Mas yog li muaj ob yam, hnub no kuv yuav coj peb los mus saib ob yam ntawd. Yam thib ib uas Vajtswv qhia nws tus kheej rau peb tib neeg ntiaj teb mas yog los ntawm yam Vajtswv tsim ntag. Thaum peb saib lub ntuj, thaum peb saib lub ntiaj teb, peb saib lub universe no, peb saib puas tsav puas yam li, txhua yam uas tau raug tsim ntawd puav leej qhia txog Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv txoj kev txawj ntse, Vajtswv qhov peev xwm. Yam li peb twb kawm tag zaj ib zaj ob uas, peb saib lub ntuj, peb saib lub ntiaj teb, peb saib lub universe no, peb saib tib neeg, tej tsiaj txhu, tej me kab me noog xyoob ntoo, puas tsav puas yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no, mas peb pom hais tias tus tsim ntawd txawj ntse tiag tiag li, muaj peev xwm tiag li, nws thiaj li pom xeeb tsim tau puas tsav puas yam zoo nkauj thiab zoo tag npaum li no rau lub ntuj lub ntiaj teb no ntag. Ces yog li yam Vajtswv tsim xwb twb yeej qhia rau peb lawm hais tias tus tsim ntawd yog ib tug uas muaj peev xwm, yog ib tug ciaj sia, yog ib tug uas muaj lub hwj chim loj kawg nkaus, loj tshaj puas tsav puas yam uas peb tib neeg lub hlwb no ntes tsis tau hais tias ua cas yuav txawj ntse, yuav muaj peev xwm, lub hwj chim yuav loj ua luaj li ntawd. Vajtswv txoj lus los nws thiaj qhia li ntawd thiab, hais tias yam Vajtswv tsim xwb twb yeej qhia tau Vajtswv lub hwj chim rau peb tib neeg ntiaj teb lawm. Nyob rau hauv Ntawv Nkauj tshooj 19 nqe 1 txog nqe 5 mas Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, saum nruab ntug twb ua rau peb pom Vajtswv lub hwj chim tseeb, thiab qhia tej hauj lwm uas nws ua tiav lawm rau peb paub. Niaj hnub qhia zaj no ib hnub dhau ib hnub, niaj hmo piav zaj no ib hmos dhau ib hmos. Tsis hais zaj twg lossis lo twg, yeej tsis hnov muaj suab dab tsi nrov li, tiam sis lawv tej suab tseem nrov ncha mus thoob plaws lub ntiaj teb thiab hnov mus txog qab ntuj kawg. Mas nqe Vajluskub no nws hais tias, txawm tej uas Vajtswv tsim xws li tej xyoob tej ntoo, tej me nroj tsuag, tej tsiaj txhu, tej hnub tej hli, txawm lawv tsis muaj ib lub suab hais nrov nrov li peb tib neeg es qhia hais tias Vajtswv lub hwj chim loj kawg li no los thaum peb tib neeg ntiaj teb saib xwb, thaum peb tib neeg ntiaj teb xav txog xwb, mas twb yeej niaj hnub qhia rau peb paub lawm tias Vajtswv lub hwj chim mas loj ua luaj li, nws txoj kev txawj ntse mas ua cas yuav mus tob tag npaum li. Yam Vajtswv tsim lawv tsis muaj suab, tab sis mas lawv niaj hnub qhia rau tib neeg hais tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim, Vajtswv yog tus ciaj sia, Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus, Vajtswv txoj kev txawj ntse thiab lub hwj chim loj thiab dav kawg li. Ces yog li Vajtswv txoj lus no los yeej qhia li ntawd thiab hais tias, tej Vajtswv tsim xwb ces twb yeej qhia Vajtswv lub hwj chim rau peb tib neeg ntiaj teb paub lawm. Loos tshooj 1 nqe 20 los nws kuj hais li no thiab, Vajtswv txoj lus hais na, txij thaum Vajtswv tsim lub ntiaj teb los, txawm yog neeg tsis pom Vajtswv tus muaj hwj chim uas nyob mus ib txhis, thiab qhov uas nws yog Vajtswv los, yog lawv saib ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim, lawv yeej paub hais tias muaj Vajtswv tiag. Yog li ntawd, lawv yuav hais tsis tau hais tias lawv tsis paub Vajtswv zoo li cas. Loos tshooj 1 nqe 20 no Vajtswv txoj lus yeej hais meej lawm hais tias los ntawm yam Vajtswv tsim, ces yeej pom Vajtswv lub hwj chim, hais tias muaj ib tug tsim ntuj tsim teb, muaj kev txawj kev ntse, muaj lub hwj chim loj kawg li. Tib neeg tsis muaj excuse lossis tib neeg tsis muaj qhov yuav hais tias, o, peb tsis paub hais tias muaj Vajtswv no na. Rau qhov yam Vajtswv tsim xwb twb yeej qhia rau tib neeg hais tias muaj ib tug tsim, muaj ib tug uas muaj hwj chim lawm. Ces yog li tib neeg tsis muaj excuse, tib neeg hais tsis tau hais tias, Peb tsis paub hais tias muaj Vajtswv rau qhov nws twb tsis qhia nws tus kheej rau peb. Vajtswv txoj lus los yeej hais li ntawd, thiab thaum peb ua zoo los mus soj ntsuam xav txog thiab pom lub ntuj lub ntiaj teb no, peb los yeej paub li ntawd li thiab. Lub hlwb no yeej khiav tsis dhau hla tsis dhau qhov hais tias muaj ib tug tsim ntuj tsim teb uas yog tus muaj hwj chim loj tshaj plaws, tshaj tib neeg, tshaj txhua tsav txhua yam uas muaj nyob saum lub ntuj thiab hauv ntiaj teb no. Yam thib ib uas Vajtswv qhia nws tus kheej rau peb tib neeg mas yog los ntawm yam Vajtswv tsim ntag. Mas lus Meskas hais tias nws yog qhov general revelation. Nws hu ua general revelation vim hais tias koj txawm yuav nyob qhov twg los koj yeej pom thiab koj yeej paub li ntawd. Rau qhov thaum koj saib lub ntuj lub ntiaj teb xwb ces thiab koj saib tib neeg xwb ces koj yeej paub hais tias muaj ib tug Tswv tsim ntuj tsim teb. Ces yog li koj txawm yog haiv neeg dab tsi, koj txawm yog Pub Thawj, Nplog, Hmoob, Suav, Meskas, koj txawm nyob rau lub teb chaws twg los koj yeej pom lub ntuj lub ntiaj teb no, koj yeej pom Vajtswv lub hwj chim niaj hnub ci ntsa iab li. Yog li tsis muaj ib leeg ib tug twg hais tias peb tsis paub txog Vajtswv li. Koj txawm nyob rau Africa teb chaws, South America, koj txawm nyob rau lub teb chaws twg los xij li, koj yeej pom lub ntuj lub ntiaj teb no, koj yeej pom tej tsiaj tej txhu, tej me xyoob nroj tsuag. Ces yog li koj yeej pom tus tsim ntuj tsim teb ntawd lub hwj chim, nws txoj kev txawj ntse, nws qhov peev xwm. Yog li thiaj li hu hais tias general revelation, rau qhov koj nyob qhov twg los koj yeej pom, koj yeej hnov, thiab koj yog haiv neeg twg los koj yeej paub hais tias muaj ib tug Tswv tsim ntuj tsim teb. No ces thiaj li hu hais tias nws Vajtswv qhov general revelation uas nws nthuav qhia rau tib neeg. Yam thib ob ntxiv uas Vajtswv nws qhia nws tus kheej rau peb mas tsis yog los ntawm yam Vajtswv tsim xwb, tab sis mas yog los ntawm yam tshwj xeeb thiab, very special. Mas lus Meskas thiaj li hu hais tias special revelation, lossis Vajtswv qhia lossis qhib nws tus kheej rau peb tib neeg paub txog nws los ntawm yam tshwj xeeb uas Vajtswv tseem ua thiab. Tsis yog los ntawm yam Vajtswv tsim xwb, tab sis mas Vajtswv tseem ua ntau yam tshwj xeeb qhia rau tib neeg paub txog hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas. Mas qee yam tshwj xeeb ntawd yog li no: nyob rau hauv tib neeg qhov keeb kwm lossis in human history, mas Vajtswv muaj peev xwm nqis los nrog tib neeg sib txuas lus es qhia tib neeg txog Vajtswv lub dej siab ntag, thiab qhia tib neeg txog Vajtswv tus kheej ntag. Xws li no, Vajtswv nqis los nrog Nau-es tham, Vajtswv nqis los nrog Anplahas tham, Vajtswv nqis los nrog Mauxes tham, es Vajtswv tus kheej ntag nrog tus tib neeg ntawd tham, qhia tus tib neeg ntawd hais tias Vajtswv lub dej siab yog li cas ntag. Tsis tas li xwb, Vajtswv tsis yog nqis xwb, tab sis ntau zaug Vajtswv kuj xa nws cov tim tswv ceeb tsheej, cov angels, los mus qhia tib neeg txog Vajtswv lub dej siab, hais tias Vajtswv lub dej siab yog li cas. Xws li Vajtswv xa tim tswv los qhia Anplahas, Vajtswv xa tim tswv los qhia Daniyees, Vajtswv xa tim tswv los qhia Maiv Liag thiab Yauxej hais tias nkawd yuav xeeb ib tug me tub. Vajtswv xa cov tim tswv ntuj ceeb tsheej los qhia txog Vajtswv lub dej siab rau tib neeg thiab. Tab sis dhau qhov ntawd Vajtswv kuj ho txib Vajtswv cov xib fwb uas yog tib neeg ntag, tab sis mas yog cov xib fwb cev Vajtswv lus los mus qhia rau tib neeg hais tias Vajtswv lub dej siab yog li cas, yam uas tib neeg ua tsis haum Vajtswv lub siab lawm yog li cas, es tib neeg yuav tsum lees txim thiab Vajtswv yog tus ntshaw li cas. Ces yog li Vajtswv txib Vajtswv cov xib fwb lossis cov tib neeg uas yog cov uas los mus cev Vajtswv txoj lus, los mus qhia Vajtswv lub dej siab rau tib neeg ntag, es kom tib neeg paub txog hais tias Vajtswv ntshaw li cas, Vajtswv nyiam li cas, Vajtswv yog tus zoo li cas tiag. Ces dhau ntawm cov xib fwb uas cev Vajtswv lus lawm, thaum kawg Vajtswv txib Vajtswv tus tub kiag uas yog Vaj Yexus uas yog Vajtswv ntag, nqis saum ntuj ceeb tsheej los rau lub ntiaj teb no los mus yug xeeb ua tib neeg, thiab los mus nthuav Vajtswv lub hwj chim, los mus nthuav Vajtswv lub dej siab, los mus qhia txog Vajtswv txoj kev hlub rau tib neeg, kom tib neeg muaj peev xwm paub txog tus Vajtswv, thiab los mus qhia txog txoj kev cawm dim uas Vajtswv npaj cawm tib neeg txaug neeg txhaum, vim tib neeg hla Vajtswv thiab ua txhaum Vajtswv lawm. Ces yog li Vajtswv txoj kev cawm dim pub rau tib neeg yog Vajtswv tus tub uas yog Vaj Yexus kiag los mus qhia rau tib neeg hais tias tus Vajtswv ntawd zoo li cas, nws ntshaw li cas, nws npaj txoj kev cawm dim li cas rau tib neeg ntag. Ces yog li Vaj Yexus uas yog Vajtswv Leej Tub uas nqis saum ntuj los, nws los mus qhia txog Vajtswv lub dej siab rau tib neeg ntiaj teb. Ces thaum kawg, txhua yam Vajtswv ua rau tib neeg li keeb kwm yav dhau los, Vajtswv tshoov tib neeg lub siab kom muab tej ntawd sau tseg teev tseg khaws cia. Txawm nyob pes tsawg tiam yav pem suab los tib neeg tseem muaj peev xwm paub txog hais tias tus Vajtswv ntawd zoo li cas. Ces cov ntaub ntawv uas cov tib neeg uas Vajtswv tshoov lawv lub siab muab sau tseg ntawd, muaj ntau ntau phau muab coj los mus tso ua ke lossis muab xaws ua ke, ces thiaj li dhau los mus ua phau Vajluskub uas niaj hnub nim no peb muaj tam sim no ntag. Peb thiaj li hu ua phau Vajluskub rau qhov cov ntaub ntawv ntawd txawm yog ntau leej sau thiab sau rau ntau lub sij hawm, los thaum muab coj los ua ke, tseem yog qhia txog Vajtswv, tseem yog qhia txog Vajtswv lub dej siab thiab Vajtswv txoj kev ntshaw, nws lub hom phiaj uas nws npaj tseg yog dab tsi, hauv paus ti ntsis puav leej muab sau tseg huv tib si nyob rau hauv phau Vajluskub. Ces yog li thaum peb los mus kawm, peb los mus tshawb phau Vajluskub, peb thiaj pom hais tias tus Vajtswv ntawd zoo li cas, nws txoj kev hlub loj npaum li cas, nws lub hwj chim loj npaum li cas, nws yog tus zoo li cas, puav leej nyob rau hauv phau Vajluskub tag nrho tib si. Ces yog li Vajtswv nws tsis yog ib tug uas tsim tau lub ntuj lub ntiaj teb no nws khiav lawm es tsis qhia tib neeg lossis tsis nrog yam uas nws tsim ntawd cia thiab tsis qhia rau lawv paub. Tab sis tus Vajtswv no yog tus uas niaj hnub qhia nws tus kheej rau tib neeg ntiaj teb kom paub hais tias nws yog tus zoo li cas, thiab tsis tas li nws ua ntau yam tshwj xeeb los mus qhia rau tib neeg kom paub ntxiv hais tias tus Vajtswv ntawd yog tus zoo li cas tiag tiag. Es yog li los ntawm ob yam no uas yog general revelation thiab special revelation, lossis yam Vajtswv tsim thiab yam tshwj xeeb uas Vajtswv tau ua yav dhau los, muaj peev xwm qhia rau peb tib neeg ntiaj teb paub hais tias tus Vajtswv ntawd yog tus zoo li cas tiag. Thaum peb los mus saib lub ntuj lub ntiaj teb no, thiab thaum peb los mus kawm thiab nyeem Vajtswv txoj lus uas yog phau Vajluskub, mas peb yuav pom thiab paub ntau yam txog tus Vajtswv tsim ntuj tsim teb no hais tias nws yog tus zoo li cas. Ruaj siab hais tias zaj hnub no yuav pab thiab txhawb tau peb txoj kev ntseeg los mus paub Vajtswv ntxiv thiab lwm lub sij hawm peb mam kawm ntxiv hais tias tus Vajtswv ntawd thaum nws qhia nws tus kheej rau peb lawm, nws yog tus zoo li cas tiag tiag.